dani stai calmo non dite parolacce bravo bravo animation o cazzo mi stanno a sparare vedi mo mi fanno diventare fantasma tu cojones e lasciami perde e lasciami perde ecco lo sappi ecco tu secondo me sei più napoletano dei napoletani non ce l'hai dentro ce l'hai nel sangue ah posso andare il motorino posso andare il motorino guarda il rumo senza napoli classic napoli oh bella drini buona oh guarda questo mi ha investito mannaggia voi dai fate una bella partita o fatemi vedere quanto siete bravi dai fatemi clappar qualcosa clappar qualcosa ma paura non parli paura che sono troppo forti non sono troppo forti sono troppi ma dimmi cosa ti ho fatto ciro io vi volevo fare solo stare un po calmi ciro ma che c'è stasera non ci credo ma che sono morti ah no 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 è un bug uno edita uno spark no no mi fido vai fammelo vedere però io sto su luca non so perché non posso cambiare personaggio forse sidrini non lo so poi vediamo oh bello no luca ti ha coperto alla grande riga ti ha messo la scala la quando ha spaccato grande luca eh va bene dai bella luca oh mio dio grande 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 chi è sto il cannibale è il ragazzo che sta con noi in squadra gli altri non si sentono bene eh forse hanno qualche malattia non lo so dopo lo faccio è dalla stream lab devo alzare un attimo la stream si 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 ho capito perché bella fra bellissima luca attento luca si lo so fra che si sentono bassissimi ti credo ti credo ciro l'ho aperta pure io la live ce l'ho aperta l'ho alzata ma appena finiscono di fightare e possono fare qualcosa adesso non posso fare niente oh date la mano a luca cazzo bravo bravo oh cazzo è l'ultimo fantasma questo ci mancano un player raga due player sai ma come cazzo è possibile che sono di colore la gente cazzo cazzo vh bha porca miseria fra oh cazzo quanto no building eh no lo so ci mancherebbe caottissimo prendi rilagio mi lasciati qua però prendi cazzo cazzo madonna momo ti mancano solo 3 fantasmi se ce la faresti uno, uno fatto però sono neri se poi vieni, sono neri è dentro bianco si è possibile che ho fatto soltanto 7 game e poi 5 set bella fra bella ti mancano fantasma cazzo quello viene pushati cioè stai attendo eccolo eccolo aspetta bella fra bella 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 bella, bella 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 bella